royaume, Seigneur, c'est le royaume. Seigneur, tu nous as dit, Père, que les souffrances du temps présent ne pourraient être comparées à la gloire à venir, Seigneur. Seigneur, je prie qu'à la joie, nous voulons nous battre. Seigneur, lutter pour atteindre cet objectif, Seigneur. Celui de te voir, Seigneur, de nos propres yeux, Père, de passer l'éternité à tes côtés, Père. Le royaume. Je t'en supplie, je vais être avec toi. Je prie que tu me donnes d'être sensible à ta voix, d'écouter ton appel. Avec l'agneau, je veux vivre l'éternité. Le royaume, je ne voudrais pas rater. Avec l'agneau, je veux vivre l'éternité. Je veux vivre l'éternité. Tout commencera par un jour, avec un cri de commandement, il rassemblera tous ses enfants, des morts aux vivants. Ils seront transformés en un instant et monteront. Ce sera l'enlèvement. Seule l'épouse qui sera prête entendra le son de la trompette, pendant qu'au ciel ce sera la fête. Il y aura sur la terre la calamité et la défaite. Ce sera le chaos. Et les gens perdront la terre. Il y a une chose que je ne voudrais pas prendre à la légère, c'est mon éternité. Tu m'as sauvé, je n'aimerais pas retourner dans le péché pour finir dans le feu. La Bible dit que tu reviens me chercher et qu'avec toi je passerai l'éternité. Je veux te suivre au agneau immolé, car ton royaume est ma destinée. Seigneur Yeshua, Père, je veux me battre pour le royaume. Le royaume est ma destinée. Seigneur, c'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je veux te suivre. Je veux te voir, Seigneur. Car tu m'as fait la promesse. La promesse que tu consoleras mon cœur. Que tu me couronneras, Seigneur Yeshua. Tu me justifieras, Seigneur Yeshua, Père. Les épreuves, les difficultés et les tentations, Seigneur. Je veux surmonter ces choses par la foi. Je veux saisir ta parole. Je veux la sceller dans mon cœur pour ne pas pécher contre toi. Parce que je veux te voir, Yeshua. Tu es vivant, tu es réel. Tu es puissant pour me sauver. Fortifie-moi dans cette course. Seigneur, véritablement, Père, je veux me battre pour le royaume, Père. Tu as dit que tu régneras et je régnerai avec toi, Père. Tu m'emmèneras et je partirai avec toi, Seigneur. Le royaume, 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 le royaume
Après ce jour, un autre jour, où il rassemblera toutes les nations dans la vallée de Megiddo. Il entrera enfin en jugement contre ceux qui, pendant longtemps, ont imposé le règne des tyrans sur son peuple et sur les nations pour qui il a versé son sang. Ce sera un jour de terreur, comme le rugissement d'un lion en fureur, un jour d'angoisse et de détresse, jour de nuée et de ténèbres épaisses. Ce sera la grande bataille. Il renversera toutes les murailles. Aucun trône n'y résistera, car en ce jour sa coupe débordera. Il détruira toutes les richesses vaines. Sur terre il fera une ruine soudaine. Ce sera un jour de guerre contre les hautes tours, et il mettra fin au règne des nations pour toujours. Dans ton royaume il n'y aura plus de pleurs. De tes propres mains tu essuieras toutes mes larmes. Ton royaume mes yeux te verront. Oh Yeshua, tel que tu es, ce que je veux, c'est le royaume, passer l'éternité. Avec toi, Seigneur Yeshua, avec toi, passer l'éternité, Seigneur. Seigneur, dans ce royaume, il n'y aura plus d'injustice, Seigneur, plus d'injustice, Seigneur Yeshua, plus de maladie, plus de deuil. Le royaume, le royaume, le royaume, le royaume, le royaume, le royaume. Seigneur, tu mettras fin aux injustices des nations. Tu mettras fin au règne des tyrans, Père. Tu mettras fin, Seigneur Père, à ce gouvernement, Père. Tu mettras fin, Seigneur Yeshua, au règne du péché. Tu mettras fin, Seigneur Père, au règne des impies, Yeshua. Ce sera ton jour. Ce sera ton jour. Oui, par le souffle de ta bouche, tu anéantiras tous nos ennemis, Père. Et nous serons consolés, Père. Consolés. Consolés dans ta présence. Nous serons dans ta félicité, Père. Consolés. Alléluia. Tu vas essuyer les larmes. Alléluia. Tu vas essuyer les larmes de l'orphelin. Oh Seigneur, regarde tous les opprimés. Regarde tous ceux qui meurent de la famine. Regarde tous les pauvres dans les nations. Yeshua, consolé par toi, Yeshua. Lavez nos robes, nous préparer pour ce jour, Seigneur. Pour ce jour, Père. Ce jour, Seigneur. Oui, Seigneur. Oui, Seigneur, Père. Alléluia. Après ce jour, un autre jour. Celui du règne millénaire. Lui, Yeshua, viendra régner sur toute la terre. Alléluia. Il instaurera pendant 1000 ans son royaume. Avec son épouse et ses frères, nous vivrons le millénium. Durant son règne, il rétablira le royaume d'Israël. Et dans ce lieu, toutes les nations viendront adorer elle. Yeah. Yahweh sera un et son nom sera un. De proche comme de loin. Un seul lieu deviendra la terre de consolation. Yerushalayim. L'autorité et la souveraineté reviendra au roi de Shalem. Alléluia. Ses serviteurs gouverneront des villes. Son pouvoir s'étendra au-delà des îles.
Nous vivrons la paix et la sécurité, car nous aurons le roi à nos côtés. Alléluia. Nos corps ne seront plus soumis à la vanité, car nous aurons des corps glorieux. Alléluia. Qui auront revêtu l'incorruptibilité et l'immortalité. De la mort et du péché, nous aurons été victorieux. C'est pourquoi, bien-aimés, combat le bon combat de la foi. Et que rien ne te distrait ici-bas. Car en ce jour, avec Yéhoshoua, tu régneras. Alors toute l'injustice du monde actuel finira. Voici notre espérance. C'est mon espérance. C'est mon espérance. C'est la mienne. Vive l'éternité, avec toi je veux rester. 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 Vive l'éternité. Avec toi je veux rester, vive l'éternité. Avec toi je veux rester, vive l'éternité. Avec toi je veux rester, vive l'éternité. Seigneur, donne-nous de nous sanctifier, Père. Donne-nous de nous consacrer, Papa. Dépouille de nos cœurs tout ce qui ne te plaît pas, Seigneur. Parce que nous voulons régner avec toi, Seigneur Yeshua. Véritablement, Seigneur, donne-nous de persévérer, Papa. Donne-nous Yeshua, Papa. De nous débarrasser de tout fardeau, Papa. Qui nous alourdit, Papa. Qui nous empêche de te suivre, Yeshua. De renier, Seigneur, au monde, au péché. De renoncer à ces œuvres, Père. Ces œuvres qui ne t'honorent pas. Oh, Seigneur Yeshua. Seigneur, encourage ton peuple à revenir à cette vision. Encourage ton Église à revenir à cette espérance, Père.